Hola, este mes de octubre vamos a trabajar con los animales marinos y hoy le vamos a enseñar un poquito de cada uno. Esta es la ballena. Las ballenas adoptan a otros animales, por ejemplo a los delfines que fueron rechazados por su familia y los tratan como si fueran sus crías. Este es el pez bailarina. Carecen de escamas y no tienen nada que proyecte la luz en ellos. Este es el pez cirujano. Pueden vivir hasta 15 años y pueden llegar a medir hasta más de 30 centímetros. Este es el delfín. Son capaces de comunicarse entre sí utilizando sonidos de diferentes características. Este es el pez mariposa. Ellos solo pueden habitar en aguas saladas. Esta es la langosta. Llegan a vivir unos 100 años y a veces algunas pasan el siglo. Este es el pez león. Es venenoso y es un peligroso depredador de arrecifes. Este es el pez loro. Sus brillantes escamas cambian progresivamente con la edad. Este es el pulpo. Ellos tienen 8 tentáculos, 3 corazones, su sangre es azul y todos son venenosos. Calamar. Cuenta con 8 brazos, al igual de los pulpos, y cuenta con 2 tentáculos para Este es el pez loro. Sus brillantes escamas cambian progresivamente con la edad. Este es el pez globo. Ellos poseen un veneno más tóxico que el cianuro y se encuentra concentrado en su hígado. Camina de lado porque sus patas son curviadas. Las medusas están hechas de aguas y de nervios. No tienen ni cerebro, ni corazón, ni hueso. Este es el pez ángel de cara azul. Ellos pueden medir 38 centímetros y generalmente es un pez solitario. Este es el tiburón. No tiene huesos y el esqueleto está compuesto solo de cartílagos. Existe antes de los dinosaurios. Este es el pez espada. Ellos suelen ser peces solitarios y no se agrupan como las sardinas y se mantienen a 10 metros de distancia entre sí. Este es el camarón. Tienen el